Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan ruumilise planeeringu ülesandega, aga nüüd keskendume juba sõiduteedele. Teatavasti, kui me selle mudeli esmalt lõime, siis sõiduteed lisati automaatselt. Ja need sõiduteed lisati automaatselt läbi OpenStreetMap veebikeskkonna. Tänu sellele keskkonnale tegelikult need sõiduteedel on ka nimetus ja ka vastav link sellesse veebikeskkonda, näiteks antud juhul tegemist ehitajate teega ja kui ma klikin OpenStreetMap linkil, siis avaneb veebilehitseja, mis näitabki mulle seda infot, mille baasil InfraWorks tegelikult oskas luua selle täpse sõidutee esituse, seda siis sõiduradade tähenduses. Nii et punasega on siin markeeritud, et sellel sõiduraja osal on kolm sõidurada, kaks ühel poole ja järgmises lõigus see vahekord muutub. Nüüd kui me aga räägime uuest projektist või uuest lähteülesandest, siis tekib meil ka vajadus nende sõiduteedega midagi ette võtta, redigeerida. Ja selle jaoks on InfraWorksis olemas vastavad töövahendid. Laias laastus need sõidutee lisamise töövahendid jagunevad kaheks. Ja seda ma näen ka ülevat Create paanilt, kus siis esimene töövahenditest antud juhul on Component Road ja teine niinimetatud Planning Road. Need sõiduteed, mis mul vaikimisi siia on lisatud, on planning road tüüpi. Ja kõige lihtsam on neid kahte eristada viisil, et see planning road baseerub stiilil. Teisisõnu, sõiduteed saab kirjeldada sõidutee ristlõikega. Ristlõige paneb paika näiteks sõidutee teljoone, mis üldjuhul on siis keskteljoon. Võtame näiteks taas selle ehitate tee näite. Sõidutee teljooneks võib olla siis see joon, mis lahutab sõidusuundasid. Ja sõidutee stiil ütleb seejärel, millised komponendid eksisteerivad meil ühel pool sõidutee teljoon ja millised teisel pool. Neid komponente selles ristlõikes on selles vastavas stiilis võimalik muuta, et see läbi saada just soovitud planeeritav sõidutee ristlõige, sealhulgas ka sõiduradade laiuse tähenduses. Ma näen alati, millist stiili on siis nende juba olemasolevate sõidutede juures kasutatud, kui teen sellel vasaku kliki. Seejärel Rule Style sektsioonis näen ma selle konkreetse tee stiili nimetust. Siin on ta siis Street Square ja kui ma võtan omakorda ehitate tee, siis siin on see Street Sidewalk. Mul on võimalik olemasolev sõidutee stiil välja vahetada väga lihtsalt. Olles klikkinud selle sõiduteel ja liikudes nüüd Road paletile, ma klikingi siin Rule Style rea lõpus oleval pildil, seejärel võtan antud juhul More Styles, et näeksin kõiki olemasolevaid sõidutee stiile ja saaksin näiteks sellise sõidutee vastu, millel on mõlemal pool ka rohelised haljasribad. Lihtsalt valin selle, ütlen okei ja peale värskendamist on siis minu sõidutee stiil ka välja vahetatud. Nüüd kui ma ka peaksin soovima seda redigeerida, siis selle jaoks peaksin ma liikuma juba stiili paletile. Selle leian Manage, Content ja Style Palette. Ma tühistan hetkel sõidutee valiku ja keskendun nüüd Style Palette peale. Siit leian ma sektsiooni Roads, kui ma liigun nende noolekestega veidi alla poole, Road. Ja näen täpselt seda sama nimekirja, mida ma ka kasutasin sõidutee stiili väljavahetamisel. Kui ma peaksin soovima nüüd aga muuta olemasolevat sõidutee stiili, siis üldjuhul on soovitav, et ma teen esmalt sellest olemasolevast koopia. Saan seda väga lihtsalt teha, olles valinud endale meelepärase. Liigun siin all vastavale nupukesele, Duplicate Selected Style, teen siin kliki. Antakse nimetus vaikimisi number 2-ga, võin selle ümber nimetada, kui seda peaksin soovima. Ja seejärel on mul võimalik redigeerida nüüd seda koopiat. Redigeerimiseks, olles selle stiili valinud, klikin vastaval liiatsi ikooni. Ja nüüd ma näen niinimetatud sõidutee ristlõidet ja ka eelvaadet, milline see välja hakkab nägema. Siin ma näen ka üksikuid komponente ja nende parameetreid. Muuhulgas ma näen, et see sõidutee stiil on ühesugune mõlemal pool teljoont. Seetõttu on siin ka näha, et Right Group on ainult täidetud ja all on sisse lülitatud nupp, mis siis lihtsalt kopeerib
vasakut ja paremat. Et kui ma selle nupu välja lülitaksin, saaksin defineerida eraldiseisvalt vasaku poole ja parema poole. Hetkel aga kopeerin seda. Seega oletame, kui ma soovin näiteks sõiduraja laiuseks saada hoopis 3,5 meetrit, siis muudan vastavalt parameetrit. Minu eelvaade automaatselt uuendatakse. Klikin seejärel OK ja nüüd võin siis välja vahetada selle konkreetse sõidutee stiili enda poolt täpsustatud variandiga. Võin ka selle tirida siia sõidutee peale või siis klikkida taas sellel samal nupukesel More Styles ja leida üles nüüd see täiendustega sõidutee stiil. Klikkides OK näen, et minu sõidutee radade laiust on muudetud. Aga seda siis just nimelt antud lõigu kontekstis, nii et hetkel, kui see sõidutee läheb nüüd üle järgmise lõigu peale, siis siin automaatselt toimub nende ühildamine. Taastan eelmise olukorra, lihtsalt tirides vastava stiili siia sõidutee peale ja seeläbi olen saanud endise tulemuse.